College of Veterinary Sciences and Animal Husbandry Jalukie laga students khan aji Dimapur Municipal Council Modern Slaughterhouse visit kurikena tai khan mon napuncha janai dishe. Veterinary students khan tu DMC Modern Abattoir te ahikena slaughterhouse tu kinika function kure aro processing system bi janibole ahishe. Kintu slaughterhouse function nakuria nimite detail hikibole paria nai. Dr. Sentimoa Longkumer, Veterinary Assistant Surgeon, Dimapur Municipal Council pra koishe, slaughterhouse bon kuri dia tu livestock supply irregular hua nimite aro processing fee milabole naparia karne hoishe koishe. DMC Modern Abattoir tu 2012 te inaugurate kurishe aro 2015 pra function kuri kena 2019 tak jai thakishe koishe. Itia slaughterhouse tu bon kuri kena thakia tu 2 sal opor hoishe. Aji Hornbill TV khan aro yate DMC Modern Abattoir te ahi na thake homoi students khan bi tai khan laga curriculum, etu studies la curriculum hisab te tai khan aji visit kuribole aise. To we are lucky to have students as well. To apni khan aji yate aha tu ki nimite aise aro apni khan ki expect kuri kena etu yate aise aro what is your reaction, what is your, apni etu sai kena kinika lagise? Okay. We are the students from the College of Veterinary Sciences and Animal Husbandry, Jalukie, Nagaland. So, as part of our internship program, we are here. I mean, we are visiting this abattoir starting from today, and we'll be here for 10 days. Apni khan laga expectation tu kinika thakise aro what is the present scenario and are you satisfied with these functions of these machineries? Today was our first day of visit, so it's like, what to say? It's like above our expectation. But and we are very impressed with the machineries here. And as per the officers, now it's not functioning. We really wish to see this abattoir functioning again, so that it will help the people and also to the students, I mean to the veterinary students as well. Function kurina thakishe koile toh bishi bhal hobo thakishe kile koile even us, we will learn so many things. And today is our first day, and yeah, our sir has explained us all the machineries and what are the equipments present here, different locations. But we would have, mohan bishi gain hobo thakishe in case etu function kurina thakishe koile toh, that will, kile koile toh machine thakina run nokura toh, even us will look at the machines and then uko ideas toh machines khan yate ase and then these functions like that, ina hi jane hoile bi run kurina thakishe koile toh extra bishi pabo thakishe koina toh moi la hisab te toh ina expectation toh thakishe. DMC Modern Abattoir tu 2012 te inaugurate kuri kena chuli kena ahi thakishe. Kintu adha rasta te etu function nahoi na, itya tu rukhi kena ase. To etu ki karne ase aro age te kinika function kuri kena ahi thakishe, olop koi dibi. Acha, since 2015, 12 te inauguration hoise, hoile bi thik run kura toh 2015 para shuru hoise. Etu for the last 4 years, prior to pandemic, bhal para run kuri thakishe. Kile mane etu time te supply bi bhal thakishe, aro ene somehow mila mili kuri kene, in spite of many practical problems, ami khan etu run kuri kene ahishe. Hoile bi suddenly etu pandemic ahi kene etu opor te aro Assam government para bi etu cow supply transport karne restriction kuri dise, ban, slaughter ban kuri dise. Aru ami khan laga raw materials tu mainly bahar para ahe, Assam, mainly Assam para ahe. Etu karne ami khan raw materials tu napa hoi jaise. Aru iman dangor machineries tu run kuribole huge fund lage. Yate etu run kuribo karne manu technical skilled aro unskilled labourers khan tu about 25, 30 numbers lage. So takhan ke etu para he yate para revenue mobilize kuri kene etu khan ke manage kuribole ase. To etu opor te supply thaka nai. Aro frequent machineries khan bi breakdown hoi jai, replacement tu hole ahibole time lagi jai. Aru machineries khan bi etu mostly imported from outside the country, foreign laga he bishi cholai ase. Etu cost of running this slaughterhouse to olop expensive hoi jai ase. Hua karne etu aro supply irregularity hua karne etu run kuribole napari kene ase. Dusra to ami khan DMC khan para ekta guru processing fee karne 100 rupees fix kuri dise, which is very, very less. Practically etu ekta guru te 100 rupees loi kene iman dangor machineries run kuri kene manpower maintain kuribole, manage kuribole ekdam napara hoi jaise. To enika duita tinta major factor thaka karne etu ami khan itya olop rukhi kene ase. Ami khan etu modern abattoir tu tinta unit karne ase de. Etu guru laga ase. Ami khan yate boha karne ami guru laga te focus kurine koi ase. Middle part tu hoile we have for unit for goat. Caprine koi ami khan, caprine, ovine, sheep and goat na. Etu bi ekta unit ase. Aro extreme side te gahori laga bi ase. To gahori laga tu ami khan DMC khan tu para tok etu gahori, guru, saguli etu khan sob tu centralize kuribole initiate kurise de. Bishi bar koshish kurise, ana bi ani kene kurise, hoile bi olop practical problem face kura tu etu ki ko, machine efficiency tu iman bhal thaka nai. To in future ami khan etu corrective measures tu lobo. Kenika hoile yate centralize kuribo. To itya moikhan yate veterinary students khan logote bi kotha kurina moikhan jani paise. Fortunately, we have the modern abattoir facilities here in Dimapur. Hoile bi unfortunate ekta tu etu bhal pra chulai kena ahi thakise, hoile bi itya non functional hoi kena itya ene rakhi kena thaki ase. To aji students khan bi ahi kena etu modern abattoir tu kinika kam kuri ase, tai khan bi studies kuribole ahise, kintu functions nahua nimite tai khan laga mon napuncha la bi practically kinika kam kuri ase etu najanibo, janibole napara la bi tai khan laga concern, tai khan laga opinion bi share kuri dise. Aro olop age te moikhan etu yate DMC laga officials logote bi kotha kuri kena tai koise ki etu specially supply chain aro maintenance cost etu khan cover up kuri napara nimite, specially aro lockdown hoi kena etu supply tu specially etu cattles khan tu Assam pra ania la tu kumti hua nimite etu itya tak tu non functional hoi na ase. Hoile bi yate modern abattoir te etu cattle la ekla nohoi, sheep laga bi ase aro pig laga slaughterhouse bi alag alag tinta rakhi kena ase. Hoile bi etu cattle la ase koile tu cattle la tu hoi bishi bhag tu Assam pra ane. Hoile bi gauri laga tu yate etu modern abattoir laga osor te gauri laga farm charta panchta ase. To in case tai khan la gauri charta panchta gauri farm thaka laga yate gauri ani kena katise koile kile etu specially pig slaughterhouse tu kile chulabo napari kena ase? Etu bi ekta sawal ase. Kile mane gauri farm tu yate Nagaland bitor te gauri farm tu bishi ase. Etu facilities chulai kena etu modern abattoir chulai kena jaise koile tu healthy food, hygiene food bi moikhan pabole, public khan pabole laga ase. Kintu etu machineries khan tu modern technologies, modern machines etu out of the country pra ani kena etu chulai ase koise, lakhs of lakhs of rupees etu invest kuri kena yate moikhan laga dorja, moikhan laga town te ani dise. Hoile bi etu chulabole napari kena function nahoina thaka tu sob manu public la nimite bi ekta loss ase, aro government bi etu concerned authorities khan bi etu sai di kena etu modern facilities tu chulai kena public khan ke dise koile sob manu nimite etu labh hobo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Are with camera person Seivile for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne imani aro sai thakibi Hornbill TV.